Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Toujours dans le cadre de la gestion des ressources humaines, aujourd'hui on va voir le 7e chapitre, la rémunération. On a fait le 2e chapitre, les domaines de la gestion des ressources humaines, c'est que la rémunération, la rémunération كتمثل la contrepartie. يعني المقابل المادي, c'est la contrepartie monétaire du service rendu par les employés d'une organisation ou d'une entreprise. يعني la rémunération هي هذاك المقابل, يعني le salarié ou l'employé كيعطيك le travail, وانت comme employeur ou là comme une organisation ou là comme une entreprise كتعطي le salaire. Donc gagnant. Il est pour l'immense majorité des salariés l'unique source de revenus. يعني la majorité des salariés كتعتبر يعني la rémunération بالنسبة لهم هو le revenu. Bien sûr راه كاين le salaire وكاينين des éléments اللي كنزيدوهم على le salaire, mais la plupart كيعتبروه source de revenus. Et pour les organisations, élément majeur de leur coût de production, هذا كيفاش فينا bien sûr les agrégats ou la في هذاك فاش كنديروا les ménages, les institutions financières, هذوك كل agrégat كيمثل واحد grandeur في l'état. ولا شفنا لي ميناج, راه لي ميناج لا ماجوريتي كيكونوا هما لي سالاريي, لي زوفريي, لي زومبلويي اون جينيرال. وقلنا بلي سورس دو روفوني بالنسبه لي ميناج اشنو كيتمثل, فوالا لو سيركوي ايكونوميك. دونك في هذاك لو سيركوي ايكونوميك راه سورس دو روفوني بالنسبه لي ميناج شنو هو لو سالير, هي لا ريمونيراسيون. اي بور لورغانيزاسيون كتمثل ان كو دو برودكسيون, parce que le coût de production fait rémunération des salaires, fait également le capital investi. Donc travail et capital. B, les enjeux et objectifs d'une politique de rémunération. Bien sûr, les enjeux et les objectifs d'une manière brillante. Il faut seulement souligner شنو هما ديك لو grands enjeux, شنو هما الرهانات وشنو هما الأهداف ديال une politique de rémunération. Bien sûr, le système de rémunération خصو ياخذ بعين الاعتبار les besoins des salariés et ceux de l'organisation. علاش؟ حيت un revenu راه هو المصدر الأساسي ديال العيش ديال les salariés. دونك خصنا ناخذ بعين الاعتبار هذاك le système de rémunération وسط المقاولة خصو ياخذ بعين الاعتبار. Les besoins de rémunération des salariés s'expliquent par les besoins de consommation de leur famille. حيت فاش كنقول لك un salaire راه هو source de revenus principal بالنسبة لune famille. En somme, la politique de rémunération vise, يعني chaque entreprise خص la politique de rémunération أو سياسة ديال دفع الأجور وسط المقاولة خصها تكون pour objectif l'équité. كنقصدوا بها المساواة, يعني les salariés ont besoin d'être traités avec justice. فاش كنقول لك العدل ما كنقولش لك ان جميع لي سالاريي وسط المقاولة خصنا نعطيهم لو ميم سالير, نو, كل واحد حسب الكفاءة ديالو. يعني لو سالير كيتعطى حسب الكفاءة, حسب ليكسبيريونس اللي عنده, وعلى حساب ايغالمون الشواهد اللي عنده, et de même la contribution, يعني شنو كيعطي للمقاولة. et d'ailleurs l'exemple اللي نقدر نعطيكم, parce que حيت الفروق الرياضية ايضا راه ولات كتعتبر comme des entreprises. الا شفنا برشلونة, البارسا بغات تخلي معها ميسي و سواريز لحتو. علاش لحت سواريز؟ حيت مابقاش كيعطي une contribution, مابقاش كيعطي une valeur. d'accord. دونك ميسي حيت باقي قادر يعطي, تقدر نجيبو به باغ اكزومبل واحد. دونك انا بعيد على الرياضه, داكوغ, انا بعيد على البارسا والريال, مي هذا سي ان اكزومبل اللي غتعقلوا عليه. توجور كاينه ليكيتي, راه وسط الفرقه راه كتلقى لي صالير مختلفين,
المدافع راه ماشي هو المهاجم، والمهاجمين راه مختلفين ايغالمون في لي صالير ديالهم، كل واحد والصالير ديالو، والدفاع كذلك، وحتى حارس المرمى كذلك. سي سا شاك فونكسيون، شاك ستاد او لا واحد الكراد في المقاولة راه كيكون عنده واحد سميتو. دونك لو سيستيم دو ريمونيراسيون او دولا المهم هذه هي ليكيتي au-delà du reflet du système de valeur de l'entreprise, mais donc en jeu la place et la valeur de l'être humain dans l'entreprise. يعني كتاخذ بعين الاعتبار la place et la valeur de l'être humain. Bien sûr كلهم غادي نحترموهم، mais bien sûr الريمونيراسيون تكون مختلفة. La compétitivité هي هذه اللي قلت لكم. La compétitivité هي القدرة التنافسية. القدرة التنافسية باش المقاولة أنها تعيش survivre, l'entreprise a besoin d'être compétitive. خصها تكون عندها واحد المقدرة تنافسية أنها تواجه لي كونكورون. باش تواجه لي كونكورون خص هذاك ليتر هيومان يعاونها على داكشي. أي واحد كيعاوننا باش نحققوا ديك لا كومبيتيتيفيتي كنشجعوه حتى حنا بلا rémunération. Donc il doit donc trouver un juste milieu entre sa volonté de réduire ses coûts humains et celle d'être compétitive. يعني كتلعب المقاولة بيان سور ما غاديش تخسر، والمقاولة بغات تربح. يعني غتلعب بهاد جوج ديال لي زيليمون sachant que sa première valeur ajoutée réside dans les hommes qui la composent. يعني أول valeur ajoutée بالنسبة للمقاولة وأكبر استثمار بالنسبة للمقاولة والحاجة اللي كتطلع المقاولة كتهبطها هما لي غوسورس هيومان. يعني خصها تانفيستي فيهم وخصها تموتيفيهم باش يحققوا لي هذيك لا كومبيتيتيفيتي. Troisième objectif c'est la reconnaissance des prestations fournies. يعني هاد لا بوليتيك دو ريمونيراسيون خصها تكون محفزة. elle doit être voilà comme elle doit être motivante. علاش؟ حيت الا حفزناه راه غادي يكونطريبيي وغادي كري واحد لا فالور اجوتي، تقدر يدير اكثر من الجهد ديالو. c'est-à-dire qu'il doit répondre aux besoins des salariés. يعني خصها تجاوب على الحاجيات ديال لي سالاريي، والسالاريي راه ما كيهموش غير لو سالير، مي كيهمو حتى هادوك البوزوان دو ريكونيسونس اي ديستيم. حيت لا ريمونيراسيون حنا توجور كنربطوها في لو كور، ربطها بتو سكي مونيتير، مي كاينه اون ريمونيراسيون نون بيكونيير، اون ريمونيراسيون نون مونيتير اللي من خلالها تقدر غير هذاك لو سالاري تعطيه واحد لو سالير مويان، مي تعطيه واحد الاعتبار وسط المقاولة، واحد الاحترام، سكون ابل satisfaire les individus en répondant de leurs besoins de reconnaissance et d'estime de soi. يعني تحقيق الذات كنعتبروه، كنقدروه، كنعطوه قيمة، كنشاوروه. داكوغ هذا كنديرو ليه باغ اكزومبل واحد، كنديرو ليه باغ اكزومبل كنعطيوهم دي كادو. دونك هادشي كامل داخل في اون ريمونيراسيون. Bien sûr, le troisième point, je vous les facteurs déterminants de la gestion de la rémunération. كاينين بزاف ديال لي زيليمون، حيت لا ريمونيراسيون كتختلف من بلد لبلد ومن مقاولة لمقاولة داخل البلد. الا شدنا غير المغرب راه لا ريمونيراسيون كتختلف، ميم سي لو ميم دومين او لا ميم اكتيفيتي او لو ميم برودوي، لا ريمونيراسيون كتختلف. دونك شنو هما هاد لي زيليمون اللي كيحددوا لينا، كيتسموا لي فاكتور déterminants de la gestion de la rémunération. On distingue une multitude de facteurs influençant la gestion de la rémunération des employés. Premièrement, le premier facteur déterminant est les caractéristiques de l'environnement. Alors, la culture du pays, ça y est, كتلعب دور. كاين l'individualisme ou كاين égalitarisme. Soit نديرو une individualisation ou نديرو une égalité. Individualisme, c'est-à-dire وسط المقاولة كتلقى دي سالير مختلفين. وكاينين بعض الثقافات اللي كيكونوا في البلدان باغ اكزومبل لا شين ولا الهند، في الهند ولا في الصين كنلاحظوا ان لا بليبار ديال لي سالاريي عندهم واحد ليغاليتي في لي سالير. دونك لا كولتور دو بيي كتلعب دور. لي سانديكا، النقابات، كاينين دي زونتربريز اللي كاين في واحد لونفيرونمون اللي ما كيحملوش لي سانديكا. لي سانديكات هما كيلعبوا دور في الرفع من الأجور. لوا اي ريغلومون بيان سور، كل بيي كل دولة عندها بيان فيدامون دي نورم
charte, code de travail, équité salariale, concurrence également. Donc chaque pays, donc le premier facteur, c'est les caractéristiques de l'environnement. Deuxième facteur déterminant, les caractéristiques de l'organisation. Donc l'État, le même pays, tout à fait le cas. Deux entreprises, juste les entreprises, elles ont la même activité, le même produit, mais ils n'ont pas la même taille. Donc, كل ما كانت المقاولة كبيرة, كل ما la rémunération كتكون مزوهرة كيف ما كنقولوا. Alors que une taille d'une entreprise اللي هي صغيرة ما كتكونش عندها une rémunération suffisante. La notoriété et prestige. Bien sûr, إلا كانت une entreprise اللي هي معروفة, donc هنا la rémunération كتكون كبيرة. Plus la notoriété, يعني le degré ديال أن المقاولة تكون معروفة كيكون ناقص, donc le salaire également كيهبط. Bien sûr, qu'il y a une stratégie d'affaires, structure de l'entreprise, technologie, secteur d'activité, santé, politique, gestion des ressources humaines également. Le troisième facteur déterminant, les caractéristiques des employés. Bien sûr, selon le degré de responsabilité et exigence, كل ما كانت responsabilité كبيرة, كل ما كتكون rémunération également كبيرة. Responsabilité ناقصة ولا responsabilité منعدمة, donc حتى le salaire كيكون ناقص. Catégorie d'emploi, على حساب عاوتاني les postes, les ventes, les salaires ديال الناس اللي كيكونوا في الماركتين ولا في vente ماشي هي la direction, على حساب le niveau hiérarchique وسط المقاولة. Quatrième facteur déterminant sont les caractéristiques des titulaires des emplois. على حساب les diplômes, les compétences, l'âge, كل ما كان صغير كل ما rémunération كتكون كبيرة. Attente, bien sûr كاين غادي حتى l'âge كيلعب دور عاوتاني على حساب l'expérience. Quatrième et dernier point, غادي نشوفوا les composantes de la rémunération. يعني مناش كتكون la rémunération. Les employés sont rémunérés de différentes façons pour la contribution qu'ils offrent à leur employeur, à leur entreprise. Leur rémunération dite globale comprend. Bien sûr, la rémunération est une fonction ديال le degré de contribution. شحال كتعطي للمقاولة. أي حاجة كتعطيها للمقاولة وإلا ولو المقاولة هي كتعطيك le salaire de base ou كتزيد لك plusieurs choses. Donc la plupart des الناس كيكون عندهم le salaire de base. Il représente le composant principal de la rémunération globale. Salaire de base دابا داير تقريبا كدا 70 درهم بالنسبة للنهار. هذا هو السميك, يعني السميك فيه كدا 70 درهم النهار, يعني هذا بشكل قانوني. تقدر يتزاد تقدر يتنقص كيف ما قلت لكم على حساب لي فاكتور ديتيرمينون. تقدر نزيدو داكوغ لا بلوبار عندهم السالير دو باز, مي الناس اللي كيزيدوا الساعات الاضافيه او ما يسمى بلي زور سوبليمونتير, مثلا كيخدم 8 سوايع ديالو اللي هما الساعات القانونيه وكيزيد دي زور دو سوبليمونتير. دونك il s'agit des heures effectuées au-delà de la durée légale de travail, يعني هادوك الساعات اللي كيكونوا فوق من la durée légale كيف ما قلت لكم 8 سوايع في النهار. Elles sont soumises à une majoration dont les taux doivent être au moins de 25% du salaire pour les 8 premières heures supplémentaires et 50% du salaire pour les heures supplémentaires suivantes. Bon, على حساب كل période فاش كيكونوا les heures de soutien كنزيدو هادوك واحد البورسونتاج فوق. باغ اكزومبل بالنسبه لنهار السبت راه كتكون 50%. مثلا الا كنا كنخدموا باغ اكزومبل 100 درهم النهار, فإلا خدمنا باغ اكزومبل دي زور دو سوتيان داكوغ, يعني كاينين دي زور دو سوتيان على حساب البيريود داكوغ. بالنسبه للسامدي ماشي هو ديمانش, ممكن يتزادوا ب 25%, ممكن يزادوا ب 50%. Les avantages sociaux, ils comprennent les régimes privés et publics de retraite et d'assurance qui visent à protéger les employés contre divers aléas de la vie. À des avantages sociaux, يعني هادوك les avantages اللي كنعطيوهم
باش يواجه une situation délicate لا قدر الله إلا وقعت comme la maladie, l'invalidité et la mortalité.